타즈만비는 사나 구도 야요비에도 마쿠타 시루부득이 캉하우드는 갸안 망두나 하이터기바세 이라이라이브 톡도 어머나떼 하이브시 gorgon 캉람 마람 마시막나 농안 링의 맘링의 마tamda 고뚜나 용기 마파는 토럭라메 마우사르기 하우나 gorgona 마기 구도 빠시르기 까리군바 마핵 니자바다 아식 봄펌 까나군바 아무때나수 우로이 따로이다 봄펌 티리바니 ngasi sumagi mabukning dalaiba ni janing mapumadu gidamak asik pakana su taroi uroi dabam phama mathiraklai He pat kilarembo kori damok maral lai tabi ai inupi tajaman bibo awa ba bibiri bano magi awa ba na ba pumba kodak tapalo nat tabadeba nang yasengwari pumba lo ina mak haidok lagani tajaman bibo so ko tabalai rabadi kudo yayabi asiso hanjarage masi pa nungai dra hairga Hey na wa woi gidore ne ngonda Gorgo ai wa stabi Pomna mapung pha wa hai besidi taibang asida khak laite Pomna mapung pha rabadi taibang de hing no taibang kumai yaw ru bagi mahaw do phanglaroi maram masimaknani taibang sembi balaining tau makna meoi bagi pun siu kalai hai mapung pada bawat padu tana dur hing baduni taibang pan mapun si kudo yayoi bi sinana hak pungasidi awat apa lai tan palalle nak na pam jaba nungsi jaruba masak matau changkholabi thazman biga wai thung na hale taibang dakana go mamatana su phangam draba na kinagun namana na kisaktam mani shubasni masi sumatakta awat pa apa makuling tu haibado kurup ya biazuna minna kupata piribani adubu ai khangi naki awat pasodamak leiri leikigani kurup asi maramda kana khangan bayade Wari pumanang tagi pungning losen na tanggadabani masiu ngang satrabadi aso kudong tibanang ni hai bo phamsing asinana bawa wayali oi de bangangali madu punamak ayak khang nungai ba sei tom ta nungai ba khak yaramde sa minnarga hawi ta minnarga uminnarga nungai bani ponsi choppa aigi ma ai nupi maru mapang sing dagi ai gya seng balo laga ai nungai ne hing mangam jaroi na na pi ba kudob yayoi bi asi haujing mak par ki sing da tha daraga na phamda mok hanjarage masi lot na ba ho na bada ai yam na ware nate gorgo amuk tatap thago kudob adabu kana khangan nganu aron moina thammo hairu wagi ahan ma maramdi na kiyai phanabagi damak tani matik magol leiba kudob adubu kalak miyaw wadagi na ki yek na wagi tholkani haibani ani suda kudob yayobi adugi wari yamalai kudob ado adungai leseng mai matamda lai saroi ngaroi singi laktagi pangallawa mangdani ko saroi na pairamani Lairam len gi param puram thugai gi maral dama layam si bigidandi peki adubu mangdani di lairam len gi saroi ngaroi oibna ahing ba madi asi ba hai bani asigi marak tlairi
ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯇꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯂꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯄꯔꯝ ꯄꯨꯔꯝꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯖꯔꯣ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯒꯣꯔꯒꯣ. ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯋꯥꯒꯅꯨꯅꯦ ꯒꯣꯔꯒꯣ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯃꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯅꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ.